Cinîya zewjnayî. Yo merdim zerr kun yo cinîya zewjnayî, her tim dima gêrun, rehetî cinî don. Cinî hîn daymîş nîbena, yo ruej mîyerdê xu ra vona, hel hewalî merdim îno, rehetî mi nîdon. Ez nîaftona tersonî ver vêj vêr bêr. Mîyerdê cinêk von, ti şond xeyer bişira, vaj merdimî kîye d nîyo, şond bê kîye. Cinêk qij xu kena ra vona şu î merdim ra vaj wa şond bê kîye. Qij şin merdim ra von şo dîyon, mîyerdê cinêk şin bin somya, o cinêk merdim gena zerre, tenkê neha ver id nona ro, vona ti in tenkê neha bivîjn, ez şina zerre yo gure mi esta, gure xu hel kena yena. Merdim ca lez bez tenkê neha vijnon û von tenkê neha qedîya. Mîyerdê cinêk bin somê ra vejyon, merdim non lamata ver erzon teher. Beynati ra yo mudet vêron, cinêk honca laj xu kena ra vona şu î merdim ra vaj wa şond bêr kîye. Laj cinêk şin merdim ra von dayem vona wa şond bêr kîye. Merdim von nê wila ez nîna. Ya honca nehe dayê tu est, ya zî dêst bayê tu honca kenên.